Пӗр ирхине, хӗвеллӗ кунхине, ҫап-ҫамрӑк ҫӗрулми аври ҫумне шӑтса тухать мӑян. Кӑшт ӳссенех тархаслама пуҫлать хӑй кӳршине. «Эй, ҫӗрулми аври, эсӗ ытла пуян, ав Ҫулҫусем мӗн чухлӗ сан? Чун-чӗререн ыйтап, шелле мана, чи ҫывӑх ӗмӗрхи тусна. Ҫулҫусемпе хупла, пытар, хӑрушӑ инкекрен хӑтар. Ҫынсем мана шыраҫҫӗ, ҫулса тӑкма шутлаҫҫӗ. Ыр ҫӗрулми аври шеллет, мӑян каланине итлет. Ҫулҫисемпе хуплать. Ӳсет вара мӑян, ӳсет ялан. Пӗлмест вӑл чӑннине, мӑян сиенлине, хӑйне кунран-кунах хавшатнине. Эпир те хӑш чухне пӗлмесӗрех хӳтӗлеме пӑхатпӑр-ҫке йӗксӗксене.